ngayon nakainom na ako. Nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang 97.5 Bangon OK FM. 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang tamang oras, eksakto alas 11:35. Ali sa News Center ng BBN TV5 as in OKFM Naga. Barata, alas 12. Ang sendong para barita. Barata, alas 12. Sa headlines, Kamara Barata. Mga tugang Diyos maray na udto, giraray sa Saindo Gabos, sa lado teknikal, kaibahan mi po si Chief Engineer Ernie Cledera. Siringan po si Engineer Jonathan Losada. Sa ngarangkan bilog na pwersa kan news team kan aksyon OKFM as in PBN TV5. Liwat, ako po ang sendong para bareta. Ako po si Jeff Pasubilyo para sa Aksyon Bareta alas 12. Primero sa pamayukan mga bareta, aldaw ngunyanin Lunes, Hulyo 5, taon 2021. Enot sa pamayukan mga bareta, probinsya kan Batanes, padagos na nasa lindong kan signal number 1 sa bagyong Emong, sabi sa report kan Pag-asa, Ligaspi. Barata, alas 12. Aabuton sang 2,000 na kantidad nin Shabu na kumpiskar kan mga otoridad sa drug dealer duman sa Camarines Norte. Barata, alas 12. Virtual graduation rights kan mga kaakian na yaon sa lindong kan DepEd Naga. Yuan pigaan daman sabi kan opisina ni Dr. Manny Di Guzman. Barata, alas 12. Founder kan Missionaries of the Poor, digdi sa Naga inabot nin lockdown, nagselebrar kan sayang ika-50 anibersaryo kan pagkapadi kasudma. Barata, alas 12. Pamayokan sa tuyang mga bareta sa lado nasyonal, Secretary Duque kan DOH padagos na nagkukumpirmar mayo pang lokal na kaso ng Delta variant kan COVID-19 sa Pilipinas. Barata, alas 12. Sarong paramotor na pinusasan ng traffic enforcer inatake sa puso, gadan. Barata, alas 12. Philippine Coast Guard nagpalayas ng 5 Chinese, 2 Vietnamese fishing vessels duman sa West Philippine Sea. Barata, alas 12. Sa Luwascan, Pilipinas, 70 anyos na Pinoy na biktima ng hate crime duman sa California. Barata, alas 12. Baretang Sports, Slovenia men's basketball team laog na sa Tokyo Olympics pagkatapos na daugon ang team kan Lithuania. Barata, alas 12. Yan ang pamayokan mga bareta and headlines sa tod sa karaimbot kan Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Barata, alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14-in-1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12.
Ngunyan sa detalles kan mga bareta, iinuto niya to an bareta mapalapit sa kamugtakan kan sa tuyang panahon, signal number 1, palagos sa nakabandera sa Batanes, huli kan pagtama kan bagyong si Emong. Sa detalles kaya niyaon sa linya, an Pag-asa Ligaspi. Pag-asa, please come in. Sa update sa panahon, ang sabi na Emong na sila habang padagot yung naghihiro o para naman ginawa sa area sa Babuyan Island. Kung nilinaga ko rin naman ang sentro kan Bagyo sa distansang 316 km o sa Paris kaya. Saglay na kasag nabot sila ang sentro nag-aabot na sa 55 km per hour kasi pagbugso sa Muros nag-aabot sa 70 km per hour. Nagiro ino yan sa direksyon ng Pasalmupa, Norte Sulok, sa rikas na 40 km per hour. Sa bandera pa man, yung wind signal number 1 sa mga lugar kang St. Jose kung Cagayan, including Babuyan Island. Kasi sa important, ang bagyong Emong, posible man na yung nag-call sa ng Batanes at Babuyan Island at sa nahapon ibang. Posible na yung possibility sa agan. Mabalik po kami, Aratsan, apodan mi girarayan Pag-asa Malabuon. Pasensya po sa mga parantabay or kunday makakontak kita ki Fred Consulta. Malabo ang signal kan Pag-asa Ligaspi. Basta yan po, gusto mi kutang ikapabot sa endong enot ang kamugtakan kan panahon. An sulamenting nakuami sa inisyal na pagkipag-uli kasubago sa Pag-asa Ligaspi, padagos pong nakabandera ang signal number 1 duman sa Batanes, hulikan bagyong si Emong. Paki-coordinate na lang tabi girari dyan. Palagos kita sa iba pang detalles kan mga bareta. Detalles kan mga bareta sa lado lokal pa manggiraray, digdi sa Aksyon Bareta alas 12. Magkakaigwalang ka na pigapod na virtual graduation as in recognition ceremonies ang mga kakian na yaon sa irarom kan DepEd Naga. Inambagi na kinumpirmar ka sa bagong pagkaga sa Aksyon OKFM as in PBN TV5 ni Dr. Manny D. Guzman ang nagtutukaw bilang Naga City Schools Division Superintendent. Sinabi ka na opisyal na parte ka na paglikay kan DepEd sa urlakitan kan COVID-19 kaya ginigibo ang sinambit ng lakdang bagay na dati naman na ginibo ka na kaagipang taon durante kan enot na magbungkaras ang COVID-19. Mayo na nin iba pang mga klase nin award na itataw sa mga aki, solamente mga academic awards sana, sabi pa sa pahayag kan DepEd Naga City. Barreta, alas 12. 18 minutos antes na magabotan alas 12 minuto. Sa iba pang detalles kan sa tuyang bareta sa lado lokal pa manggiraray, ilaw tanaan buena manong aksyon report sa luwas. Aksyon report. Sa pagikan linya ni Senyor Danny Aureos. Apisa na alang kaon na nagpaparehistro sa online na mga residentes kan siyudad Tinaga na nagpapay kan silang intensyon na magpatudok ng bakuna alagad hababaon man ang numero ka nagpapatudok ng bakuna base sa pinakarong report kan seated office kan siyudad Tinaga na ginibo kan na kaging simana. Mismo si Alcalde Nelson Legacion nagkonfirmar sa membros kan media na si Barokanan kan nakaging simana apisar igwang 5,000 na baksina Sinovac alagad nag-abot siya na sa 1,250 nagpa-ineksyon. Ang barakunan ginibo sa Jemar Coliseum kan Biyernes at Sabado. Alagad sa listahan hababaon ang nagpipila asin labisa na sa 1,000 ang nagpatulog. Kabali sa naka-schedule na dapat magpatudok yung mga senior citizens. Hinagad kan epekutibo kan siyudad na magkoopera ang publiko. Urog na si mga barangay, urog na si mga imbultong sektor. Tangari din na magparalangkaw ang kaso kan COVID-19. Dapat magpatudok na mentais na pang bakuna hali sa mga tingi-tingin supply kan Departamento de Salud. Nangapo naman si Consal Vidal Castillo sa law enforcer sa Naga City sa Persmol na implementa na ang ordinansa sa mga nagsisinutil pang
iba mga tindira-tindiro sa merkado na din nagsusulat din tultulkan silang face mask. Ani ba, yaon sa ko apasin, ani ba, mayo, apisar, naga halangkaw ang kaso sa virus. Si Consal Castillo, Chairman kang Committee on Market Affairs sa Sangguniang Palusoda, nagpahig sa OKFM News na iniansong bunga na nakaabot sa sayang opisina kan mga parokano kan merkado publiko. Apisar na ang siyudad dapat mag-implementa na kan mga ordinansa istrikto na may relasyon sa COVID-19. Alagad na kung mangyari nagpapasaway sa merkado publiko na ang merkado sa dirikan lokal na gobyerno kan siyudad. Nag-appear man si Castillo sa Market Superintendent Bono Lorinto kan merkado publiko na dapat na istriktuhan asin sa higot-higot na implementar ang ordinansa sa COVID-19. Sigun pa sa konsyal, iniansa ang pangapunan bilang kasimbagan sa nagpapaabot ng mga reklamo sa sayang opisina mantang pinapabayaan siya na dapat si Taronman kan mga market guard. Dugo ng mga balita sa lado lokal, iniman si Danny Orios. Barata, alas 12. Salamat na maray, Senyor Danny Aurios. 15 minutos antes sa magabotan alas 12 minuto sa iba pang bareta sa lado lokal pamanggilaray abuton sa kantidad na 100,000 na pigtutubudan na Shabu na kumpiskarkan mga otoridad sa sarong drug dealer pagkatapos na ini sirbianin search warrant duman sa Vinsons, probinsya kan Camarines Norte. Sa report kan Cam Norte Police Provincial Office na nakaabot sa Campo General Simeon Ola ang opisina kan Regional Director kan PNP Bicol. Binisto ang sospechadong si Manuel Magno, 54 anyos anidad, residente kan Purok 4, Barangay Poblacion Vinsons, Camarines Norte. Napagaraman na recover sinabit ng sospechado ang 5 sachet nin pigtutubudan na Shabu. Sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad na pagaramanan sinambit ng droga, may pigkakalkulong abuton ni nastang 102,000 na market value asin ini may pisar na 15 gramos. Sa ngunyan yaw na sa kustodiya kan mga otoridad duman sa Vinsons, Camarines Norte ang sinambit ng sospechado asin pigandam ang magkakanigong asunto. Alas 12. Mga tugang, sa oras pong ini, yaw na sa linya si Senyor Mike Padua kan typhoon2000.com para sa latest update katakod kan Bagyong Emong. Sir Mike, good morning. Please come in. Hello po, Mr. Mike Padua. Go ahead po. Talagang nag-abire ang telepono. Okay na. Sir, go ahead. Sige po. Hello. Good morning. Yes, itong mga nag-aapot sa bagyong si Emong, kayo ba sa Kabikulan, sa mga oras na yun. Paabuto na po sa Basco, Batanes. Nilauman po ay maagi mga bandang alas 8 ng Banggi. Hariyo na makay sa Basco. At nilauman man na ini magiging tropical storm na may dugos na 65 kph pag-agay niya at siya na Banggi sa may Batanes area. Then sa agang alas 2 ng maagahon, maluwas na po ini sa Philippine Area Responsibility Pacific Southern China. So salit lang po siyang bagyo at may manining epekto sa anuman parte ng Kabikulan. Ang nakaka-apekto lang, ang mga areas lang na ma-apektuhan ka rin bagyo yung Batanes, Cubaba Islands since salit man ang ilaylan niya. At medyo makikas ang dalagan niya. Nagdadalagan po siya ng, sa mga oras na ini. Gihiro po siyang west-northwest sa kikas na 40 kilometers per ora. Pero pa rin siyang tropical depression. So pag-agay niya at yan sa may Batanes, na siyang tropical storm kasi di pa siya nagkusog. At mayo na po ining epekto sa ibang parte ng Pilipinas. Ang weather digdi sa Bicol region ay ini pong pagpapakusog na dugos habagat. So ito kitang dikit na habagat. Kaya kuminsan-minsan may nag-aaging bigla ang pagpaguras ng uhan sa mga pirang siguro mga 3 to 6 hours may mga nag-aaging uhan. So isolated man po siya.
Ito naman pong sarong low pressure area sa may west of Zambales o west of Bataan. Nasa paluwas na rin po siya ng Philippine Area of Responsibility. Magiging bagyo man po ini, but ang tracking niya pasiring Vietnam na po. So may maniling epekto sa tuyang lugar. So yun po yan ang latest sa bagyong si Emong na bako man kita apektado nilang malawiyang habagat na nakataong o kadigdi sa Kabikulan. Sir Mike, mayo man po tabi nin posibilidad na mag-issue nin gale warning sa tuyang mga seaboards? Pigilin ko yan sa forecast ng pag-asa. Most of the gale warning nasa western coastline ng Luzon. Opo. Pero ayan, i-check na lang po rin sa pag-asa kung may gale warning. Yan po. Okay, so sir, salamat na maritabi, Mr. Mike Padua. Iyo po, Diyos mabaras man mo kina. Barreta alas 12. Thank you, Mike Padua kan typhoon2000.com. Padago sa iba pang detalles kan mga bareta, aratsan ang tabayan man. Nagsimbag na si Army Captain John Paul Villesa kan 9th Infantry Division kan Philippine Army. Katakod ka nangyaring pagrampahog kan sarong C-130 plane kaso udmang udto duman sa may partikan Sulu. Katakod ka na baretang iyan, padagosan na pagrehistro ni nadugang na mga casualties sulit ka nangyaring pagrampahog kan C-130 Hercules plane kan na Philippine Air Force tail number 5125 duman sa Lumbia Airport sa Cagayan de Oro o duman sa Patikul, Sulu. Gikan sa Cagayan de Oro City ang sinabit ng aeroplano kan Air Force na may lunad na mga bagong graduar sa Philippine Army Training. Na overshoot, linampasan kan aeroplano ang runway. Kao sa tanganing ini bumagsak sa may bandang inutan sa may partikan lugar na Pigapod, Barangay Bangkal, Patikul, Sulu. Susog mismo sa mga pahayag ni AFP Chief of Staff General Cirilito Sobihana. Mientras tantong bakulang ang mga soldados kan gobyerno maging ang mga sibilyan na duman sa sinambit ng lugar ang nakadamay sa pangyayari. Sa update kan numero kan mga nagkagardan, iguanin balik 45 personas na nagkagardan. Kumpuesto nin 42 na mga soldados asin tulong sibilyan. Mientras na may 49 personas ang nagkairrido. 45 mga soldados asin 4 man giraray da sibilyan. Gikan sa Cagayan de Oro City ang sinambit ng eroplano kan Air Force lunad ang 85 membros kan Philippine Army na bago pa lang makatapos sa mga training kan sa punindan sinambit ng insidente. Marikas ang ginibong search, rescue and retrieval operations kan mga otoridad duman sa lugar na pinangyarihan kan sinambit ng trahedya. Barreta alas 12. Balikan ta ang mga action reports. Action report. PNP sa Banuangkan si Roma liwat na madakop nin mga illegal na parasisira sa kadagatan. Gil de la Cruz sa detalles. Opisar kan higot na kampanya asin pangapudan kan mga local government unit asin PNP kan illegal fishing activity sa mga banwaan na igwa ni mga sakop na kadagatan, alagad igwa pamanggiraray ni mga nagpapasaway na mga illegalista sa banwaan ng Sirumak, Camarinesor. Dakop kan mga autoridad, mga banay alas 9:30 ning pagkabanggi kang nakaingal daw sa Municipal Water kang Barangay Bito, Sirumak, Camarinesor. Ang grupo ninda Police Lieutenant Mark Anthony Cliria, ang Deputy Chief of Police na conducer ng Seaborne Patrol and Anti-Illegal Fishing Operation na nagresulta sa aprehensiyon kan mga suspect na sinda Jose Celes E. Abin Sintipo, 29 anyos, soltero Roy Quiñones Inwal, 27 anyos, soltero asin Joseph Celes E. Abin Sintipo, 30 anyos sa anas mga taga Barangay Salvacion Poblacion, Tinambak, Camarinesor, na kung saan ang tudong persona ang nadakop sakto na nagsasagibukan illegal na paggamit ng pinong hikot na inapon nindang galadgad na kumpiskar ana sa indang fishing boat na color gray, pati naman anom na kilong assorted na mga sira, sarong kilo ning kasag,
mga na-apprehend na mga suspitsado, pati naman ang mga nakumpiska ng mga ebidensya ang pinagdara sa Epatorak kan PNP. Formalmente naman na pinapreparar ang pagsangat sa inda ning makakanigong kaso. Action Barita sa OKFM PBN TV5, ini Mansir de la Cruz. Gusto ko, okay ka. Barata alas 12. Salamat na maray, Hil de la Cruz. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, sa lado nasyonal, aabuton ni nastang 48 mga insidente nin pagyugo ang pigiristro naman kasulma kan Bulkan Taal duman sa probinsya kan Batangas, kaw sa tanganing padagos naman tiniron kan FIVOX sa alert level number 3 ang sinambit ng bulkan. Nagkaigwaman kan pigapod na bali tulong Friato magmatic eruptions an Bulkan Taal kasudmang aga. Katagod kay ni nagbuga ang main crater kan Taal nin asupre asin iba pang mga aso na may sukol ni nabuton 30 metros ang langkaw. Pinuli tayaon sa lindong kan alert level number 3 ang Taal an magma na yaon sa may bandang bunganga kan sinambit ng bulkan padagos man ang paghibog. Sabi pa sa payag kan FIVOX, pagirumdom kan FIVOX na ipinapangalad ang paglaog sa mga barangay kan Agoncillo, Laurel, asin iba pang mga barangay na yaon sana sa may bandang pamitisan kan bulkan na ipigdideklarar bilang danger zone. Mientras tanto, nagkakasararo ang mga espersos kan man iba-ibang mga ensas di gobyerno, kabali ang Philippine National Police, Philippine Army, Departamento kan Salud asin iba pang mga ahensya kabali ang DPWH sa pagibukan mga lakdang na kinakaipot langani na ikalikay sa peligro ang mga residentes na yon sa palibot kan Taal Volcano. Alas 12. 5 minutos antes na mag-abotan alas 12 minuto. Dugang pang bareta ngunyan sa lado lokal, aksyon report sa luwas. Action! Report! Mga chief of police kan Camarines Sur ipinairarom sa drug test. Carlo Baldosa sa detalles. Pigpa sa arom sa drug test ang gabos sa Chief of Police sa Camarines Sur kan subagong pagkaaga. Tulos pati kandado ang gate kan PPO Camarines Sur pagkatapos na makalaog na ang gabos sa Chief of Police. Kung sa partiin kan internal cleansing na pinapasok niyan, kan liderato ni PNP Chief Guillermo Ilyasar. Mientras tanto kapag ipagulay kan OKFM sa PBN TV5, si Police Major Engelbert Saraldo, ang Chief of Police kan Balatan Municipal Police Station. Ginabi kayo na uyon siya sa mga pinapasok na lakbang kan PPO Camarines Sur. Tangan linigo ng sindang organisasyon kontra sa mga eskalawag na pulis na nag-drop ng pangaran kan Philippine National Police. Yung pangalan opisyal, ako lamang pagtubod kayo na mga negatibo ang resulta na drug test sa mga pagkiribang siwapin nung kasi nag-dinamit o kaya nag-team kan mga pinagpapawal. Yan ang aksyon barata sa OKFM sa PBN TV5. Ako si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Alas 12. Salamat Carlo Baldosa. 3 minutos antes sa mag-abotan alas 12 minuto. Padago sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, tanganing may update na publiko, inasigurar ni Sekretaryo Francisco Duque III kan Departamento de Salud na mayo pa nin lokal na kaso nin Delta variant kan COVID-19 digdi sa Pilipinas. Mayo asin solamenteng dating mga variants kan COVID-19 na yaon ng dati digdi sa nasyon ang nagtatama. Susugyan sa Philippine Genome Center sa whole genome sequencing bilang parte kan biosurveillance efforts na ginigibukan Pilipinas, sabi pa ni Duque. Sindaan makakapagsabi sana kung nakalaog na uday o limitado lang sa tuyang mga returning OFWs ang pagdarakan sinambit ng hilang. Inininhuli naman sa ipinapautob ang striktong border controls and quarantine protocol, sabi pa kan opisyal. Kayanot kani sinabi kan DOH na sa ngunyan, igwa pa sana nin 17 kaso nin Delta variant kan COVID-19 sa Pilipinas. Asin ini nanggad na puli digdi sa nasyon kan mga Pinoy nagikan sa pagtrabaho sa luwas kan Pilipinas. Kanakalisman na simana sinabi ni Duking pigadala na kan mga eksperto ang posibleng pagban sa mga biyahero nagikan sa nasyon na Indonesia. Ninhuli kan
humakan sinambit ng variant of concern. Enot naman na pinalawig kan gobyerno ang ipinapautob na travel restrictions sa mga biyaherong gikan sa United Arab Emirates, India, Pakistan, Sri Lanka, Oman, Nepal asin Bangladesh hastang sa mabot na Hulyo 15 bilang parte kan paglikay na laugon ang Pilipinas kan Delta variant asin iba pang mga variants kan COVID-19. Sinabihan kan DOH ang publiko na pagkatapos na mapabakunahan dapat o sa kasumpay na bareta, igwan bagong reaksyon kasimbagan ng Departamento kan Salud para sa publiko dapit sa mga napapabaretang nagpapalpak na mga barakunahan laban sa COVID-19. May suwestyon ang opisina kan DOH Central Office sa publiko sa na mapabakuna. Hagadon sa vaccinator na kisyera mahiling niya ang ginamit na iringgilya. Nganing masyertong naitudok ng gad sa iya ang gabos na bulong laban sa COVID. Sinabi ni Secretary Francisco Duque kan DOH, saro ining praktikal na solusyon na pwedeng gibuhon kontra sa mga nagluluwasan na report na may mga barakunan na nagpapalpak sa manibeba mga vaccination sites. Apwera kan pag-inspeksyon sa iringgilya. Pigiing kaminar ni Duque ang publiko na kuhanin video ang aktual na pagtudukan bakuna sa indaasin kung may kaibanan man lang kuanan pang panagos nin pagretrato ang hiringgilya na ginagamit. Ipinaliwanag kan sekretaryo na ang kadaklang kaya kan mga binabakunahan haros habong hilingon an sa dirininda habang tinutudukan kan bakuna habong turuhukan ang bakuna. Pero pwede nindang sabihan ang nagtutudok lalong-lalo na itong nurse na kung pwede pagkatapos ipailing sayan iringgilya asin kukuanan niya nin retrato. Apwera kan makakaserto ang mga Pilipinong mababakunan sinalin tama. Sinabi man ni Duque na ini ebidensya in kasong igogiraray nin mangyaring palpak na barakunahan. Barreta alas 12. Sabay sa pagbabago kan panahon, pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason. Tugtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon. Broadcasting live from PBN Center. Ini ang OKFM. Member KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang tamang oras po niya tungunyan 2 minuto makali sa alas 12 minuto. Barreta alas 12. Madago sa iba pang detalyes kan mga bareta digdi sa aksyon bareta sa pagkauto. Wanun niya to ang pinakaultimong update gikan duman sa Manila. Report! Mga paralunad sa bagong bukasan na duwang LRT stations day muna sisingilonin bayad sa laog nin 5 aldaw. Darius Biquillo sa detalles. Dinagsanin kadakol-dakol na pasahero ang pagbubukas kan bagong LRT station sa siyudad kan Marikina, Antipulo, Ngunyan Aldaw. Alas 5 kasubagong amay na pagkaga kan buksan ini sa publiko. Ang primerong 5 aldaw na paglunad sa nasabing LRT station ang ililibre muna sa mga paralandigdi. Ang biyahe kan LRT Line 2 na haling Recto, Manila, Pasirik, Santulan, Pasig, vice versa. Ang madadagdagan pa rin duwang station na Marikina Station sa Marikina City asin ang Antipolo Station sa siyudad kan Antipolo. Mga negosyante asin man mga estudyante ang dakulang mabay benepisyaran kang naon ng bitra mga bagong station. Pinagkakartulong na sa 200,000 o 200,000 na mga pasahero aral daw ang matatabangan kaini. Madura sa nanin na 40 minutos ang biyahe kan LRT na haling Antipolo City hanggang Recto, Manila, vice versa na dating inaabot ng 3 oras sa biyahe ng mga pampasaherong jeepney. Apuara kan mababawasan ang oras sa pagbiyahe, mababahar-baharan pa ang kurubot terming bulos kan trapiko sa Marcos Highway, Aurora Boulevard hanggang Recto Avenue na dagbang na maray ang pagsurusuan kan mga pribadong behikulo asin man pampublikong transportasyon. Sa sarupang nga bareta, mga bagong nagtapos sa 6-month Basic Infantry Basic Course kan 4th Infantry Division sa Balay City, Bukidnon. Asin man mga bagong opisyal na nakatanaan i-assign sa 11th Infantry Division sa Hulusudu ang lunad kan C-130 plane kan Philippine Air Force na nagburakbong sa sitio Aman, Barangay Bangkal, Patikul, Sulu alas 11:30 nin Pudto kasudma kan mangyarang insidente.
Sigon kay Major General William Gonzales kan Joint Task Force Sulu Commander. Nasa 47 bangkay na kan mga soldados mentras na tulong sibilyan ang na-recover ng mga bangkay sa pinagsakan kan C-130 plane asin 49 soldados man ang nagkaherido habang 4 man na sibilyan ang nagkarulugadan. Ang mga ini anyaw na binubulong sa Puspos Hospital sa Ulu-Sulu asin ang iba yaon man sa hospital kan Zamboanga City. Inordona na asin binabantayan kan tropas kan Philippine Army ang panangyarihan kang insidente habang nagpapadagos ang ginigibong mahimos na investigasyon kan Armed Forces of the Philippines. Yan ang action report sa OKFM asin man PBN TV5. Darius Bikilio gusto ko, okay ka. Alas 12. Salamat na maray, Darius Bikilio. Ang oras niya to, 5 minuto, makalisan alas 12 minuto. Panagos pa kan action report sa luwas. Action report. Solid Lenny Bicol. Iguana tulos nin Karibal duman sa probinsya kan Albay. Marita yan ni Bert de los Martires, paki apo di man tabi nido. Sa iba pang bareta sa lado lokal, action report man gilaray, evacuation center na pigkukonstruir sa Pamplona, madali nang matapos, sabi kan mga pahayag ni Mayor Boy Franco. Si Ernie Marfil sa detalles. Nasa paghinanapos ng parte ang pagkonstruir kang edifisyo nin evacuation center sa Banwaan kan Pamplona. Inanbagan na pagpigtawan doon ni Mayor Boy Franco kan lokal na gobyerno kan Banwaan ni Pamplona na nagsabi ang sinambit na dakulaan na project ang evacuation center na pigtugdo. Inisubuot na kulang pakinabang sa sinambit ng Banwaan na magagamit ni urog sa panon kinin kamalamidad ni ulit na typhoon resistant tapos sa Durdakula ang sinambit ng edifisyo. Asin inisubuot mientras na ikagamiton, pwede man yung gamitin ni Operation Center kan MDRR kan sinambit ng Banwaan tanganig di idagos ang sinambit ng mga empleyado sa magkagamitan kan MDRR. Apira kay ni ikaman subot sa irarom kanina apod na session hall o meeting center kung kaya pwedeng gamiton kan mga taga-munisipyo asin man ano mga klase ng meeting okasyon ang sinambit ng ground floor kan evacuation center. Ang sinambit ng ining bagay pinagtustusan ni Funo kan local government unit asin man nagdisponer ang Iljo Pamplona tanganin Marias Realizar ang sinambit ng dakulang project ang evacuation center kan sinambit ng Banwaan. Iyan ang update report. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Alas 12. Back to back action reports. Action report. Solid Lenny Bicol, Iguatulos nin Karibal duman sa Albay, nagkukururahaw. Solid Sara Bicol. Bert de los Martires sa detalles. Maray na udto, maski sa sadiring natad, igwaning patumang. Iyon ni ang nagluluwas na sitwasyon digdi sa Bicol para kay Vice President Leni Robredo na iyon na ang pinagtutulod ng mga Bicolano na maging presidente kan Pilipinas. Madalian ang reaksyon sa social media sa mga kritiko ni Vice President Leni Robredo katulos pinagtampadan ang bagong movimiento ni mga pro-Leni na inaapod Solid Leni Bicol. Ngunya na aga, may nagluwas gikan sa Pulangi Albay na inaapod na Solid Sara Bicol. Nambot sabiyon mga supporters ni Sara Duterte sa pagka-presidente. Magigirumduman, pinag-anunsya pa sa riding in tandem sa OKFM ni dating Mayor Mabulo ang paglansar sa Domingo kan Solid Leni Bicol na sa pagiging Zoom asin man online o virtual magbubutas ning suporta ang mabot sa 10,000 na suportadores ni Vice President Leni Robredo. Alagad maski Bicolano daing garantiya na masuporta si Vice President Leni, tanuman nga ni Salbay biglang nagluwas ang Karibal o patuya-tuya na grupo na inaapod Solid Sara Bicol. Golpe nagtutubod na sarong dakulang politiko Salbay ang yaw sa likod kang Solid Sara Bicol. Kaya masilabi sa report kung ang Solid Sara Bicol magkakaigwamaning launching na igwang mga banda para kanta asin iba pang kaugmahan. Alagad gulping Bicolano ay tutubod na kung si Leni ang maging presidente, gulping biyaya ang mapasiring sa Siyudad ni Naga asin man sa Kabikulan.
Yan ang Aksyon Barreta sa OKFM, asin PBN TV5. Ako si Bert de los Martires, gusto ko okay ka. Barreta alas 12. Thank you very much, Bert de los Martires. Ang oras niya to, mga tugang 10 minuto makalisan alas 12 ninudto, mabuelta kami pagkalis lang kan mga pagirumdum. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsalda ko pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jensen Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang libo na kumabakal sa Jensen Multi-Trade. Tagarubaga, barato digdi. Jensen Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the Registrar's Office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Paniban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barreta alas 12. Thank you, Kuya Ernst and Ferds. 14 minutos makalisan alas 12 minuto. Sa iba pang bareta, sa lado nasyonal, tinuklukan mga otoridad ang mag-live-in partner na kilabot na membro kan sindikato sa drogang nag-operar sa rayon kan Region 4A maging sa National Capital Region sa pagin sarong buy-bust operation sa parking lot kan sarong bistadong fast food chain duman sa Imus, Cavite, Kasudma. Binistukan mga pulis ang duwang suspitsadong si Jeric Ramirez alias Jam, sinan sayang live-in partner na si Annalyn Aguirre alias Lovely.
parehong mga residentes kan Imus, Cavite. Asin sinasabing iyon mga distributor kan droga sa Region 4A, NCR asin iba pang pagtaraid ng mga probinsya. Sa report na nakabot sa opisina ni Cavite Provincial Police Director Colonel Marlon Santos, alas 4:30 nin hapon kasurma kan tukloon ang duwang sospechado sa parking lot sa may lugar kan Danghari, Imus, Cavite. Balik kita sa satuyang bareta sa lado lokal, ang founder kan Missionaries of the Poor na si Father Richard Holong nagselebrar kasudmakan sa iyang ika-50 taon na anibersaryo sa pagkapadi. Ang special report sa pagi ni Action Man Ron Enon. Dahil lamang piglalauman na digdi sa Pilipinas, lalo na sa syudad ng Naga, aaboton kan sa iyang espesyal na aldaw si Father Richard Holong, sarong Chinese na pinangaki sa Kingston, Jamaica. Asin ini, dagos nang naging padi sa tabang kan mga madre, asin man mga Hesweta sa St. George College sa Jamaica. Kanakagisa ng mga bulan, nagdigdi sa Pilipinas si Father Holong, tanganing magkabisita sa Missionaries of the Poor sa Naga, alagad din huli kan pandemic, dahil na sinakahali sa kud na aboto na siya kan sa iyang birthday, na lungod na ika-50 taon o kay man golden anniversary kan sa iyang pagiging padi. Kanakaging 1982, pigmok na niya ang Brothers of the Poor, tangan silang magtabang sa mga kinapobrihan duman sa Jamaica, na dagos man na pinagkasuportahan ni kan simbahang Katoliko. Ang intensyon, iyon na makatabang sa mga pobre, may mga hilang na mga aki, o lalo na si mga abandonadong mga magurang na pinabayaan na kan sa indang mga pamilya. Bago pamangkan banal na misa, pinasalamatan na ni Father Holong ang mga Pilipino, hulimang kan ugaling matinabang kan mga ini, lalo na kan mga benefactors na yaon digdi sa syudad kang Naga. And the most joyful acts that you would carry through is your giving to the poor and serving the poor. It really brings great joy and happiness, both to them and to us, you know. And I think Philippines is so rich with faith and good people, really, really good people. Mientras tanto, si Mrs. Deli Alpilor TV, sa mga benefactors kan Missionaries of the Poor, nagsabi na tama ang sinasabi ni Father Holong na maginhawa sa pagmatian nakakatabang, lalo na sa mga taong nangangaipuhan ng espesyal na atensyon. Si Mrs. Alpilor nagsabi na saro siya sa mga parabasakan libro asin man paradalan kan mga tataramon kan Jamaican Freeze, kung kaya ugma siya na yaon digdi sa Naga, asin talagang siya naggibonin pagi na sinda magkabistuhan. Every time na may program siya, pinapanood ko. Now, when he was there was one time na he was giving a lecture on many titles. I told myself that someday, Father, I'm gonna see you. I'm going to meet you, not through phone, but gonna be in person. And I really asked that from the Holy Spirit, and then, you know, he paved the way, and I met him through Sister Alin. When I met Father Holong, parang na-energize ako masyado, na nabigyan ako ng opportunity na makatabang sa mga poor. Si Father Henry Lozano, ang mission supervisor kan Missionaries of the Poor, nagsabi na 27 taon na sinda sa Naga, asin ang pinakaenot na MOP sa Pilipinas. Nangapudan siya na sana lagod magdakol pa ang mga magtabang sa sainda, talabi sa 200 ang mga pasyenteng sa indang pinagataman aral daw. You can spend some time, visit, help, support our homeless and destitute residents. Igwa po kami dyan ng mga aki with special needs, mga gurang na bayaan kan sa indang mga aki, kan sa indang mga mahal sa buhay na sa multiga ataman. So kami na po ang kumbaga bagong pamilya ninda. And it's always a joy for them pag may mga taong na bisita and na spend some time with them, because it shows na after or despite what they have gone through, igwa pa manggiraray ng mga taong nagmamalasakit, namumuot sa inda, nagpapahalaga
kan sa intang buhay. So, hopefully, sabi ko na po nga pagkatapos kayo ng pandemya, you can come and visit with us digdi po sa San Rafael, Cararayan. Habang si Father Wilmer Tria naman, nagsabi na paminsan-minsan may marayman na resultan pandemic, tauya si Father Hulong sa Pilipinas, tagal sanang mag-celebrar kan sa iyang ikasang kwentang taon sa pagkaserbi bilang padi. Yung lockdown is both good and bad. Bad kasi hindi tayo makapag-celebrate, hindi tayo buwelo. But at the same time, it's good kasi dito na lockdown si Father Richard Hulong. And he will be distributing his golden treasures to us on his golden anniversary as a priest. Directly, physically. Pero kayong nasa ibang bansa, only virtually. Kaya mag-enjoy na lang tayo. We're happy that Father Hulong is celebrating his golden anniversary with us here in Naga City. Kaiba si Ernie Cledera, inipuan sa indong Action Man, Ron Enon kan OKFM asinman PBN TV5. Aksyon! Aksyon! Report! 20 minutos makalisan alas 12 minuto. Palago sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga ultimong bareta ngunyan sa lado nasyonal, gadanan sa rong lalaking paramotor, kaibanan sa iyang esposa kan na iniatakeon sa puso. An motorcycle rider inatake pagkatapos na ramalan kan sarong traffic enforcer kasudmang hapon sa barangay kay Pumbo, Santa Maria, Bulacan. Binisto ni Police Colonel Lawrence Kahipi, Bulacan Police Director, ang biktima na si Angelito Alcantara, mayor de edad. Mientras na ang traffic enforcer na nagposa sa iya, binisto sa pangalan na Mario Domingo alias Bangis. Ang enforcer iumanan inarestarkan mga pulis asin unyan detenido sa Santa Maria Municipal Jail. Sa investigasyon kan mga otoridad, alas 3:35 kasudmang hapon, papulion si Angelito Alcantara kaibanan sa iyang esposa kan an maini si taron kan traffic enforcer. Pinahanapan subot nin lisensya sin rehistro kan minamanehong motorsiklo ang sinambit ng biktima. Enot nang sinabi ni Alcantara na mayo siya nin lisensya pati naman rehistro kan sayang motor. Asin tugot na siyang i-impound na sana ang motorsiklo. Alagad pirit na inaagaw ka na traffic enforcer duman mismo sa lugar an labi sa motor kan biktima, bagay na pigsa sa yumahan kay ni. Nagkidiskusyunan si Alcantara asin duman na siya pinusasan kan traffic enforcer. Sinabi pa kan sa iyang agom na nakiuli man kuta siya sa enforcer na dahil man pagpusasan ang sayang mister inulit ay ni may hilang sa puso. Pero dahil nagdangog ang enforcer. Sa momentong ito, biglang puminugol sa siyang daghanan rider, kausakan na sa iyang pagkadismayo. Pigprobaran pang daron sa pinakaraning ospital ang biktima, alagad ini ipigdeklarar na dead on arrival. Sinangatan ng kasong homicide sa Piskaliya ang traffic enforcer. Alas 12. Ultimong bareta sa lado nasyonal, nagpahiling nin isog ang Philippine Coast Guard pagkatapos na parlayasong kanido man sa may porsyon kan Palawan sa West Philippine Sea. Ang bali 5 mga Chinese fishing vessels asin 2 Vietnamese fishing vessels. Matrayon po ang ginibo kan BRP Cabra MRRV-4009 sa pagsubol sa mga dayuhan na barutong pansira sa kadagatan niyaon sa may partikan Marie Louise Bank, mga 147 miles ang distansya gikan sa El Nido, Palawan. Enot nang namomonitor kan BRP Cabra ang 7 mga baruto sa paginin radar asin automatic identification system gamit ang sadang long-range acoustic device. Naggibonin radio challenge ang mga Pilipinong Coast Guard dahil ang tanganing magralayas ang mga dayuhan na barutong pansira. Nawalat sa lugar ang 34 Pilipinong parasisira na trangkilong nagladlad kan sendang mga lambat.
Barreta alas 12. Bareta ngunyan gikan sa luwas kan Pilipinas digdi sa Aksyon Bareta sa pagkaudto sa Aksyon OKFM asin PBN TV5. Daimal lingawan kan 70 anyos na si Cesar Ichano na nag-erok ngunyan duman sa may Partikan, California kung paanong namati niya ang pigaapod na hate crimes duman sa lugar. Istorya kan sinambit ng biktima. Naglalakaw-lakaw siya kaibanan siyang agom sa Don Nabe Community Regional Park sa Cerritos, California. Kansarong lalaking nag-iedad day malabi sa 20 anyo sa nagdulok sa inda. Bigla na sa nasindang pigparamuda kan lalaki. Sinasabihan na magbalik sinda sa sendang lunadan. Pero kan magkuyog sinda digdi, sinunudan pa sinda kan lalaki, dumana pinuniti an Pinoy na si Ichano habang nakatukaw sa lawgan siyang bihikulo. Tulos man ang nagdiretso sa ospital ang lalaki, huli kan black eye na sinapo gikan sa sukiti kan suspitsado. Nagdulok man ang magagom sa mga pulis asin naghahanap nin CCTV copy kan sinambit ng pangyayari. Sinabi ni Ichanong sa 30 taon niyang pag-erok naman sa Amerika, ngunyan sa na siya nakamati kan arog ka ining pangyayari. Umalansar man ni na Solidarity Walk ang nagkapirang grupo nin mga Pinoy duman sa lugar, aning kundinaron ang pangyayari ki Ichano. Gigibuhon ang sinambit ng Solidarity Walk sa mabot na petsa 20 kan presenteng bulan. Barreta alas 12. Ultimo sa satuyang bareta ngunya na udto, bareta na sa kinabanin Karawat. Laog na sa nagdadangadang na Tokyo Olympic Games sa pinakaprimerong pagkakataon ang basketball team kan nasyon na Slovenia. Yan pagkatapos sinang daugonan Lithuania sa score na 96-85 sa FIBA Olympic Qualifying Tournament na ginibo naman sa Žalgiris Arena sa Kaunas, Slovenia. Ini man ang pinakaprimerong pagkakataon na makawat ang men's basketball team kan Lithuania sa sinambit ng torneo. Naging bida sa kapangganangkan Slovenia si Dallas Mavericks star Luka Doncic na nagkamada nin 31 puntos, 11 rebounds asin 13 mga assists. Barreta alas 12. Mga tugang sendo na pong nenanyog ang katripunan kan mga baretang samuyang itinampok digdi sa Aksyon Bareta sa pagkaudto sa Aksyon OKFM asin PBN TV Channel 5. Sa lado teknikal kaibahan mi po si Chief Engineer Ernie Cledera, kaantabay niya si Engineer Ferdinand Losada. Sa newsroom kaibahan ko si Ron Enon. Sa pagpaabot kan dugang ng mga bareta sa lado nasyonal si Darius Biquillo, sa lado lokal si Dani Aurios, si Hil de la Cruz, si Ernie Marfil asin si Carlo Baldosa. Sa pangaran man po giraray kan nagaambag manin bareta sa lado lokal na si Bert de los Martires. Liwat ako po ang sendong para bareta, ako po si Jeff Pasubilyo. Salamat na maray kan sendong pagantabay, marhay na udto po sa Nugabos. Mapasatoy man pulugod ang bendisyon na sinanbiyaya kan mahal na Diyos. Iyan ang mga katalipunan ng mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin Karawat sa Barreta alas 12. Barreta alas 12. Barreta alas 12. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. In the University of Nueva Cáceres, we build a better tomorrow for our students. With our future-ready facilities, progressive teaching methods, a nurturing culture for success, our Learn as